Mae yna lawer o lefydd cudd a dirgel yn y Carneddau, fatha'r goedwig yma yn Nyffryn Crafnant. Mae rhywun yn cael y teimlad weithiau bod yna rhyw hen wybodaeth wedi cael ei golli, neu yn cael ei guddio mewn enwau llefydd falla. Uwchben Penma Mawr, mae yna gylchoedd cerrig, cylchoedd y derwyddon, yn mynd â ni'n ôl 2-4 o flynyddoedd, ac mae yna le o'r enw Bryn Derwydd yn fanna o hyd. Y nes yma, rhwng Llyna Eigia a Cowlyd, yma pen llithrig o wrach mynydd, ac mae ei gopa fo'n debyg iawn i het gwrach wedi llithro oddi ar y copa, lawr yr ysgwydd dipyn bach. Y gwrachod hefyd yn enwog am ei hen wybodaeth. Wedyn, yng Nghwm Cowlyd dros y gefnan yn fan hyn, mi roedd yna hen greadur yn ôl chwedl Culwch ac Olwen, hen dylluan Cwm Cowlyd, ac roedd gen honno gof maith. Oedd hi'n cofio 2 coedwig yn y cwm hwnnw. Oedd y goedwig cyntaf wedi ei thorri gan ddyn ac yna i ail blannu. Rhywun peth yn digwydd i'r ail ac yna yn ei chyfnod hi, roedd yna 3 coedwig yng Nghwm Cowlyd, a mae honno bellach wedi diflannu. Falla yn y stori fach yna bod yna hen gof am ddynion yn dechrau ffarmio. Mi ddigwyddodd hynny yn y cymoedd yma 2-4 mil o flynyddoedd yn ôl. Flynyddoedd yn ôl, mi roedd lefel y coed yn uchel iawn ar y llethra, yn agos iawn i'r copaon yn achos nifer o'r mynyddoedd. A dyna wrth gwrs lle mae'r gair moel wedi dod, oherwydd bod y copa i weld fel pen moel uwch ben gwallt, ynde, uwch lawr coed. Ac mae'n ddiddorol iawn sylwi bod yna gyfeiriad at y coed yn rhai o'r enwau lleoedd yma sydd yn rhoi rhyw oleuni ni ar yr hyn sydd wedi digwydd cyn bod y coed wedi cael ei torri wrth gwrs gan bobl mwyn pori anifeiliaid a rhyw gychwyn amaethu. Draw yn fan hyn mae greu'r. Wel, gwigau ydy lluosog, mwy nag un gwig ynte. Gwig ydy coedwig neu goedlan. Ac os ymwydwn ni draw i'r cyfeiriad yna i Gwmpen Llafar, mi ddo'n ni at braich y brisgyll. Prisgyll ydy llwyni coed cyll. Ac yna, os o'n ni ymlaen wedyn i mewn i Gwmpen Llafar, ydyn ni'n dod at argoed, sef darn o dir gyferbyn neu uwchlaw y coed. Ac os ymwyd fwy i'r cyfeiriad arall wedyn i gyfeiriad Carneddau, rydyn ni'n dod at afon Berthan. O Perthan ydy perth fechan, eto coedwig fach ynde. Wel, mae'r 4 lle yna, llethra greu'r, braich y brisgyll, yr argoed ag afon Berthan, maen nhw i gyd o ddeutu 500 i 550 metr uwch lawr môr. A mae hynny'n nodi i ni mai dyna oedd yr hen linell goed. Da ni yma ar lan llyn Crafnant yn y Carneddau. O'r llyn yma, mae afon Crafnant yn gweithio ei ffordd i lawr drwy'r dyffryn i Drefryw a Dyffryn Conwy. Llysieun bach ydy Craf, mae o'n deilio yn y Gwanwyn a mi ddawn na flodau gwyn yna wedyn. Mor foel ydy'r Carneddau ar y topia, mae yna lawer o lysia a choed yma hefyd, ac mae'r rheini yn rhoi henwa ar enwau llefydd. Mae Craf yn llyn Crafnant, afon Crafnant, mae gael hefyd yng Nghraflwyn, Craflwyn ym Meddgelart ac Abercraf yn y cymoedd. Enwa arall arno fo ydy Garlla Gwyllt, Craf y Geifr a Chraf y Nadroedd hyd yn oed. Enwau eraill sy'n cynnwys elfennau o enwau coed a llysia yn y Carneddau ydy Craig y Fedwen yn ardal Sychnant Conwy, Llanbedr y Cennin uwch Dyffryn Conwy, Pant y Griafolen wrth Llyn Eigia, Bryn Eithin wrth Llanllechid a Tyn Rhedyn yn ymyl Llanfair Fechan.